Lu punya mimpi pengen ini, dan ini semuanya. Lu nggak sendirian. Dulu gua nggak ngerti apa-apa tentang konten, sampai akhirnya gua sadar bahwa konten udah merubah banyak hal dalam hidup gua. Indonesia, langgeng jaya, adil
Dan Lilang. 3. Nó udah banget boy. Dulu. Senyum. Dulu. Dulu. Being a winner is a curse. It doesn't matter how much you've won before. You're not a winner until you win again.